Doctor he neke pini pensi night duty lang apot neke pini bang pensi evening night than doctor ave lo. Lanchot lan chinidun. Laso aphrang phrang ta ave titi lo, netum loksi manage titi lo dak ke. Anon mon than kethan lo in charge aphan ta he. Amat Ronghang sir he, la Sarthe Ronghang sir si in charge. Night duty in charge pe ka ave dak ke. Netum anchotlo, sister atum anchotlo, netum si gute manage laplo, emergency le vang ta netum si langlo, delivery le vang ta netum si langlo, un un-e refer kori nangji kori nangne ta netum si kori lap titi lo. Do, doctor ke do. Doctor mane la accident case, emergency accident case kelangdun menmen, emergency case kelangdun laso ka-manage aphan abang ke la community health officer alangphan si non alom esek ke palang untoi mane dak netum along non nangklemdunbom Doctor Subham Pal, lo atumi abang ke. Arni kangsam pen ajo ta night duty ta. Non hetjong mate tove hetjong alam si nelitum nanghumrilo, dak Phuloni Model Hospital along, tove emergency case kachevang, jitu accident det pen, dak staff kave mate doctor kave pen, penang an kuri sai ason si nelitum thekponlo, lapen Karbi Anglong arat sami thekponlong haipo, si laso aputhak ko-an ahok lo, kami ahin pen. To aphrangsi la nanglitum media mate reporter akehai atum aphan kardom pipajirlo. Alamthe abang ke atumi accident pen kaori sai alamthe aputhak ke non neli nangthan pajirmipo. Alamthe abang lasonlo, accident alam abang ta ahoklo. Lapen ladak hospital along banghini amonit vanglo, doctor doma ave ma pu nangarjulo pusi pu. Amat ladak kedobom la sister atumi kedo ke la Salome Taropi, lapen anke ward girl Onita Beypi, latum si do. Amat anke latum abang ke menmen thanlo doctor ave pusi thandun. Amat anke ala accident kepho amonit aphan abang ke latum dak vanvedet si direct along kaprek si pondetlo. Ta bonsitame latum netum aphan phone pen sitame information nangpine pulo. Neliphan ta information nangpipe, lapen ladak menmen accident kepho atum aphan kelangdun aphan ladak arpu kepek do, la Ananta Bora, Community Health Officer lo, alangliphan ta birta pipe. Birta palele ba information pipedetlo. Laso ajoine amatsi neli ta ajat abirta ta longle, lapen ladak la accident kepho ba emergency case si kelang nangji abang ta ajat abirta ta longle, ajat information ta longledet amatsi alang ta vang thekthedetlo. Anke laso ajoine amatsi asap laso communication gap ba miscommunication ajoine si atumi ason son a-situation abang ke chetong nangkoklo. Ahokpet ke jongsi dak kedo, dak on duty a-sister atum ba la ward girl atum jongsi phone pen jongsi information nangpi asonte ba birta nangpale asonte, laso atumi ason son kahori sai situation ke chetong longledet pulo. Netum ladak doctor ba kavedet kali ba on duty a-doctor ta do, dak campus arlo amatsi dolo. Hala community health officer mat mata, seta ba birta kelongle ajoine amatsi alang ta nangbar thekthedetlo. Tumi abang ke doctor kave ahokpet lo ma, mate doctor ke do, lapuson ma? Do, doctor ke do. Doctor ke do. Doctor mane la accident case, emergency accident case kelangdun menmen, emergency case kelangdun laso ka-manage aphan abang ke la community health officer alangphan si non alom esek ke palang untoi mane dak netum along non nangklemdunbom Doctor Subham Pal, lo atumi abang ke. Arni kangsam pen ajo ta night duty ta. Bonseta alang abang ke atum exam leave do, 16 an, 16 May an alang exam leave ended, laso ajoine si alang abang ke atumi duty kedo thekthedetlo, ta laso apharman abang ke la community health officer Ananta Bora aphan si arpu kepeklo, alang si langdun duklo. Sitame la information kelongle ajoine amatsi atumi abang ke langdun longledetlo. Miscommunication. Laso staff ke kavedet kali do. Do. Mate la information kelongle, la birta keparjuje ajoine amatsi atumi ason kahori sai situation abang chetong nangkok. Lason thotsi dak penang an rat atum chethan pon pon ke dak model hospital non ke thik thik lo. Keso chelang ta Kenang atum abang kejor, lapuson ta. Lalo non amat ke heri, non amat ka heri, non ajir dingoi lang, non la chiklo jon ta plengple lang, non la portable ultrasound machine abang nanglelo. Lasi laso aputhak sitame nelitum court along affidavit kori-ne pu sitame nelitum court along anta damsi court affidavit ta klem-etlo. Lasi labangso abang ke jongsi non keklem abang do, radiologist atum dolo pulote labang ke non keklem pangcheng pon melo. Athe permission enlaplo. Court along ta affidavit kori damlaplo. Matro non abang ke la keklem abangphu aphanta, komatsi keklem abangphu aphanta nangtoi nangji aphan ta apply laplo. Application pi-etlo. Lalo, labang.